Teie ette astub 8-aastane andekas tütarlaps ja tema number toimub tõepoolest maa ja taeva vahel. Me näeme seda kohe. Tere, minu nimi on Lemme ja ma olen 8-aastane. Ma olen sünnist saadik tegelenud sirkusega. Kodus ma ripun kõikide asjade küljes, mis üldse võimalik. Kui ma suureks saan, siis ma tahaks saada juuksuriks, mingiks näitlejaks või iluvõimlejaks. Oliks enikuks mida. Täna esitan teile ripuva rõnga peal ja ripuva lõtku peal trikke. Ma ei viitsi enam rääkida, ma lähen trikke tegema. Teile esines 8-aastane Lemme. Lemme, ega sinu käest vist vaja küsida ei ole. Kas sa kõrgust kardad? Ei. Muidugi ei ole vaja küsida, aga kas sa üldse midagi kardad? Karu. Karu kardad? Kindel või? Jaa. Lemme kardab karu. Aga vaatame, mida kardab meie žürii. Uurime järgele. Ma kõigepealt nagu siin laval võis aru saada, et Lemmenäel on tegemist juba dünastia esindajaga. Et eks tegemist on perekonnaga, kus sa ei saa õhtusööki või lõunasööki enne, kui sa ei ole pealaspidi kardina puult alla riputanud ennast. Et väga tubli tibu oli ja teine asja on see, et mis puudutab hirmu ja kartus selliste asjade puhul, kui sa artist tunneb hirmu, siis see kandub kohe edasi ka publikusse. Ja juhul, kui ta seda ei tunne, siis vaataja unustab ka selle hirma ära, vaid naudib seda ilu. Väga raju laps ja selge on see, et palja sunniga ei saa selliseid trikke panna last tegema. Ütleme, et sa võid panna jõugada klaveritundi, aga akrobaatikat ei ole võimalik peale suruda. Ja mulle meeldis see, et ta on ju tohutult hea huumorimeelega ja see annab veel sellist artistlikust ja vunki sellele põngerile juurde. Kui tavaliselt ütleme, tuleb sirkuse artist, võibolla isegi morni näoga oma mingit trikki tegema, siis nagu see sisse juhatus oli juba nii palju nagu naljapes, et mis me siin jutustame, lähme nagu ära, et see oli minu jaoks nagu andis nagu seda veel vürtsi selle asjale või nagu ma hindan selle võrra veel seda numbert rohkem ja ausalt üldest, et see on nagu ilma julgestus kõi, et tehtud trikk seda enam tuleks seda hinnata, et Ines, ta oli väga veene visitus. No, Lemme võitis mu südame juba enne, kui ta neid akrobaatilisi trikke hakkas tegema, sest ta on lihtsalt nii armas tüdruk. No väga kena siis. Aga jah, et lisaks veel see suurepärane esitus ja naeratus näol seda kõike teha, et fantastiline. Olen teiega ühel meelel, aga kuuleks teie jah arvamusi siis. Ott, alustame sinust. Jaa. Ain. Jaa. Ines. Jaa. Kaie. Jaa. Mõt. Jaa. Jaa!
Väga kena, meil on viis jahti, järjekordsed, järjekordsed.